Suami istri ini nggak bisa tidur tiap pagi gara-gara nggak dengar suara misterius yang keluar dari handphone mereka. Kayak gini suaranya. Awalnya mereka pikir itu udah telepon masuk kan, tapi pas dicek log handphonenya, itu nggak ada sama sekali telepon keluar maupun masuk. Akhirnya diceklah handphonenya ke operator telepon, dan dia bilang katanya emang bener gak ada telepon masuk maupun keluar di jam-jam itu. Istrinya itu sampai minum obat penenang guys, karena setiap mendengar suara itu, dia tuh langsung jadi panik dan badannya tuh gemeteran. Akhirnya tim dari SBS mencoba untuk ngerekam mereka malam-malam pas tidur. Dan akhirnya terbongkar satu fakta baru yang selama ini mereka nggak sadar ada di handphone mereka sendiri. Lanjut part 2.